নমস্কাৰ, মই অনুৰাগ দত্ত, লিজ পট্টাক লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যৰ এক বিশেষ বাৰ্তা। কিয়নো এইকেইদিন ধৰি পেলাই বিভিন্ন দল সংগঠনৰ মাজত এক প্ৰতিক্ৰিয়া সৃষ্টি হৈছিল লিজ পট্টাক লৈ, আৰু আজিৰ দিনটো দেখা পোৱা গৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আৰু টিম কাৰ্বি আংলঙে কাৰ্বি আংলঙৰ হাওৰাঘাট বিধানসভা সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত কেইবাটাও সভাত অংশগ্ৰহণ কৰি কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ মন্তব্য কৰে। কিয়নো লিজ পট্টা একমাত্ৰ প্ৰিণ্টিং মিষ্টেকৰ বাবে বা প্ৰিণ্ট কৰাত এই যি বিজুতিগতাৰ বাবে সেই ঘটনাটো সংঘটিত হৈছিল বা এই যি লিজ পট্টা প্ৰিণ্ট কৰা হৈছিল বুলি পেলাই কৈছে। ইতিমধ্যে যে কাৰ্বি আংলংবাসীৰ বাবে পুনৰ এই পট্টাসমূহ মুকলি কৰি দিব বুলি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যই আজিৰ দিনত প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে। ছাৰ, বিষয়টো, এটা বিষয় ইতিমধ্যে আপুনি গম পাইছে কি সুধিব বিচাৰিছো, কাৰণ চবতে আছে মাটি পট্টা লৈ পেলাই চিন্তনীয় হৈ আছে। পট্টাটো কি, আমি যিটো আছাম, অসম Land Regulation Act 1886ৰ মতে লৈছে। ইয়াত প্ৰিণ্টিং মিষ্টেক হৈছে বুলি মই বাৰে বাৰে দল সংগঠনৰ লগত আলোচনা কৰা সময়ত মই কৈছোঁ। সেই সময়ত আপুনিও আছে। মই কৈছোঁ, এইটো বেলেগ ৰেভিনিউ চাৰ্কল নাই, ডিফু ৰেভিনিউ চাৰ্কল নাই, ডংকামুকাম নাই, চিলনী নাই, অকল ফুলনি এইটো প্ৰিণ্টিং। আগতে আমাৰ পট্টা বনাইছে, ইংলিছ দি পট্টা বনাইছে বা অসমীয়া দি পট্টা বনাইছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে ইয়াতে ইংলিছৰ কনভাৰ্ট কৰিব লাগে। সেই ইংলিছৰ কনভাৰ্ট কৰোঁতে লিজ হৈ গ'ল। গতিকে এইটো লিজ অকল নন ট্ৰাইবেলবিলাকৰ নহয়, এই ট্ৰাইবেলবিলাকৰ লিজ হয়, একেলগে হৈছে। গতিকে সেইটোতো আমি লগে লগে এইটো নাইকিয়া কৰি দিছোঁ, এতিয়া চবে পট্টা হ'ব। Kom keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kenang plot kaphere re pin katherak re pin a-ot kedo pusi ason kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hijim nangji, hijim vek nangji. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji pu lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lake lampar, lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu komatsi ningje hai abang do mati. Komatne do ma? Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason? Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma? Avelo. Tuliram Ronghang an avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangkachesong haidet, netum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si kachak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum ajakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebom lang pulo tangte Karbi Anglong ke itum ke reng un-elo. Ton marli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nangji Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo. Jongsi laso alam kechenji pule APHLC pen kachesongji angdeng nangtum matha pon dolo. Chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphrangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen Inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo don ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi dak Karbi Anglong kekim pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachepalulo lake. Lasi lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijim vek nangji. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. Non ke Karbi lapen Inglong arat along kachepachong athai kavesi non ke ha non tribal alongsi kachepachongdam non angthek nangklangrok non. Lahelo angtheklo.